Is mis Nell Chróinín agus is as bí ábhéirtha. Well is socha sa bhaile tá tradiisiún láidir ar an íochtach ach go háirithe. So socha bhí mar cheanathair sé gcónaí chana tíbalintí bí mo bhhar maithir sa fad breabh chana comá. So socha go raibh sa tradiisiún láidir ar an íochta a gcónaí a chu hebh ceol chus níos seint an fadógán agus néidir ar scoil agus ní antína gom agus seinach sí an bosca ceol agus sreintfa ceol an bháthebh chláin. So socha mar sin á chus níos ag fálam áráin agus ceol nar bhís ag dul ar scoil. So socha gur just an hosníos ar scoil is socha ach bhí gcónaí géiste leis mar bhíoh sé just timppla ar an gcónaí. Is King Chúl ar fad a chalamse, King atá is buinte clemiciantar hain, agus ceannas na King is fearlam ná ceann na chum ben ó bhíon ábhéirthaigh mar a bhaoine léire agus an tenamtar ná cachéiminí. So is ceann faoi cha a tharla idir na buchlíbán agus na sasnaigh. So tá ní teag mórla is ceann mála ach tá sé anna chóchtach mar árán agus ceann na árán tú móra socha hís músgrí. So is go hála. Bhfuil tá anchuid arránthe tá óní Mikey agus ailís na thuúlaháin mar na chéad gur suntá duine ar nás na clás tóghín seos fóhéanú dar go caháin glór daoine. Gus spreala bheith is le arrán héile. Tá sé anna dheachar mar just méid sin arránthe atá chomá go sé anna dheachar duine bháinna arrán. Tá na súil go mór lei sé. Bh chuir mar pí creich an air.